Ketika cinta diikat dengan kecantikan, engka paccappurenna. Ketika cinta diikat dengan harta, tahta, engka cappuna. Tetapi cinta yang berasal dari hati akan dibawa sampai mati. Nah, nikahnya kita terima semua keluarganya. Sumpung lolona beneta, sumpung lolona lakketa itarimai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi sadaqa wa'adah wa nasara abdah wa a'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. Qala Allahu ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu li sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Wa qala aidan, "Ya ma'syaras syabab, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tomatoa malebbi kongke hadir, silessureng malebbi kongke hadir yang insyaallah kesemuanya dirahmati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah. Mula-mulanna saya mewakili rumpun keluarga mempelai laki-laki mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas doa restu yang diberikan pada hari ini. Pale limakku uwali-wali marellau ri sininna tofoleku yamaneng. Aja gaga salaiwi tudangenna rimunri furana nello doangeng eppa ana'ta engkai patudang riyolo alebbiretta maneng. Marellauka lao ri pada idi maneng tello doangengngi sarekkoammengngi naruntu'i, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Narekko engka kelebihan ri lalenna pernikahanna napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, narekko engka kekurangan ri lalenna pernikahanna napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nennia sipuppureng pakkaju sero'i amateappa passarang. Hadirin hadirat ikhwan fillah yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan Allah. Iyero riasengnge nikka fura narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbie, Nun wal qalami wa ma yasturun. Mapparente Puang Allah Ta'ala di kalam. Aga iyero riaseng kalam? Yasengnge kalam iyanaritu iyanaro maroki maneng sininna totona rupa tauwe. Toto makanja togi yarega sibalikenna, semuanya ditulis oleh kalam. Sianna naroki iyero kalangnge 50.000 taung sebelum ipancajinna langi'e na tanae. Pura mettoni maroki, aga noki iyero kalangnge, pura manenni noki asetta. Noki toni asenna bottingnge, Anwar dengan Nur Fadillah, Muhammad Iqbal dengan Sri Wahyuni. Pura manenni taroki. Makanya, de napaja simata mello doangki lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyero totota semuanya sudah disimpan di Lauhul Mahfuz. Na iyenaro narekko meloi engka kajajiang seddie sewwa-sewwa, maka napataddenne'ni iyero Puang Allah Ta'ala dari Lauhul Mahfuz. Makkotoniro to meloi ipakkadipu, napataddenna Puang Allah Ta'ala iyero asengnge. Pataddenne'ni asenna Anwar sibawa Nur Fadillah, napataddenna toni asenna Muhammad Iqbal sibawa Sri Wahyuni, kemudian diambillah oleh malaikat. Nitani iyero malaika'e, kemudian itulah yang diatur di dalam 1 tahun. Makanya, degaga wedding pataddenna iyero riasengnge toto, sangadinna parello doang lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Makanya, pamegewi parello doatta. Agi-agi melo ijama pamegewi parello doatta. Apalagi idi makkunraie matareng tu parello doatta. Nasaba wekka tellu pa oroanewe mello doang, siseng makkunraie mello doang, nappa sebanding. Apalagi narekko mattampui makkunraie, De'pa nepuada seddi ada-ada makkeda memanni malaika'e, "Amin, amin, amin, amin." Engka siddi makkunrai macantik, lakkainna magaretta, tapi engka bali bolana maka bolong, makkaribowi lua'na. Tempona lalo iyaro bali bolana de napaja nuja, we bolong payanu. Lalo si we bolong payanu. Lalo si we manggariti pa wilua'na yanu. Sisenna jaji ana'na pada siseng bali bolana. Magi nappakkoro Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, nasaba mancaji parello doangngi. Ada-adanna makkunraie tempona mabbawa-bawa ketika hamil itu menjadi doa. Makanya hati-hatiki, pasangi anrikku Sri Wahyuni Nurfadillah baja sinyadie tabbawa-bawa, onro bawani kamarati manontong pedeng India. Bara macantik iwi jae. Kenapa? Karena itu akan menjadi doa. Selanjutnya, makkeda iyaro riasengnge pernikahan, takdir yang telah ditentukan oleh Allah. Pura napattentu Puang Allah Ta'ala iyaro totota, makanya ketika laki-laki telah mengatakan ijab kabul, saya terima. Makkedaki titi oronewe, saya terima. Aga itarima? Rida Allah ri lalenna pernikahan tatarimai. Narekko iyaro napakke totoriki Puang Allah Ta'ala, attunru totoki. Tarimai nasibawai madeceng. Yang kedua, terima istri kita apa adanya. Itarima manengngi, mappammula wiloanna lettu cappa kajena, tarima manengngi. Tarimai katombena, tarimai. Tarima maneng. Sininna kelebihanna, kekuranganna pasangatta kita telah terima, saya terima. Aga yappasanra Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua kelebihan dan kekurangan yang dimiliki pasangan kita, kita terima. Makanya lahirlah istilah sakinah, mawaddah, warahmah. Sakinah lahir karena cinta. Jadi tane bottingnge napoji mo ke pasangannya. Tak pajoga ni. Poji ladde. Nah, aman. Ini kalau maddutanya aman, aman nih Pak Desa. Apa? Poji mo lagu ni, Pak. Poji. Alhamdulillah, selesai persoalan. Ya. Makanya yang namanya sakinah harus berangkat dari cinta. Cinta tidak lahir dari pandangan, tetapi cinta berasal dari hati. Nasaba narekko engka to poji pasanganna, pole komi matanna, ada expirednya. Ketika cinta diikat dengan kecantikan, engka paccappurenna. Ketika cinta diikat dengan harta, tahta, engka cappuna. Tetapi cinta yang berasal dari hati akan dibawa sampai mati. Yang kedua, itarimai, aga itarima? Saya terima nikahnya, kita terima semua keluarganya. Sumpung lolona beneta, sumpung lolona lakketa itarimai. Makanya ini botting orane podangngi beneta, aga podangngi, alai tomatoakku mancaji tomatoammu, wala toi tomatoammu mancaji tomatoakku. Makkeda toi botting makkunraie, alai sumpung loloku mancaji sumpung lolomu, wala toi sumpung lolomu mancaji sumpung loloku. Maderri engka tau mallebinengeng, ambo'na tomi naseng ambo'na. Keluargana tomi naseng keluargana. Maka inilah yang kita terima, saya terima, terima manengngi keluargana. Tarima manengngi sumpung lolona, makkotoro narekko ibali i, idi tomatoae. Jangan pernah membedakan antara anak yang satu dengan anak yang lainnya. Maderri engka tomatoa kodangngi wijanna, melo tokka je mita ko nak pada kakamu. Melo tokka je nak mita ko pada anrimu. Kata-kata seperti ini adalah kata-kata virus di dalam rumah tangga. Magi membandingkan anak yang satu dengan anak yang lainnya. Iyaro wijae engka maneng laleng dalle'na pura ipattentungengngi ko Puang Allah Ta'ala. Setiap manusia ada rezeki yang diberikan oleh Allah. Tetapi hati-hatiki, mega tau tu iyaro ri lalenna allebinengengnge wedding nassabari namakuttu dalle'na tauwe. Aga? Nomoro siddi, wedding nassabari ri lalenna allebinengengnge namakuttu dalle'e, narekko engka tau matinro de gaga pakeang ri lalenna lanro alena. Jaji aja lola gaga matinro de gaga pakeang kulanro alena. Apalagi engka anakta beccu, biasa ladde ero anak beccu e papopo-popo mi. Tania tu pakeang ero popo e tania. Jaji aja to herang engka anak ketika berumur 25 tahun ipadangkangi rogi dangkangenna, leipajjamai cama tuju jamanna, agi-agi napegau iye salah. Magi je napakkoe, ternyata ketika kecil ipammanareng pakeang akasiasingeng lapong anana pole ko tomatoanna, tidur dalam keadaan tidak ada pakaian di tubuhnya. Dengerangi, Bu. Aja tapatinroi wijatta iyaro biccu e mappopo-popo bawang. Ipammanareng itu pakeang akasiasingeng. Yang kedua, weddingnge nassabari namakuttu dalle'na siddie rumah tangga. Narekko engka suami istri memiliki panggilan, ero nobbi pasanganna dengan nama masing-masing. Asennami pasangatta yobbirengngi. Ya, asenna pasanganna nobbirengngi, makkotoro anana mobbi tomatoanna, tomatoa laiyobbi ko anana, asenna yobbirengngi de namparengngi. Taddampengka. Narekko engka anana mobbi tomatoanna, asenna tomatoanna nobbirengngi. La Baco asenna tomatoanna, oh Baco, dampe-dampeki. Nah, makuttu dalletta. Yang ketiga, narekko engka anana lalo ri yolona tomatoanna temmello tabe, addampa-dampaki idi anae, makuttu dalletta. Yang selanjutnya, narekko engka bene, narekko engka bene purai napanre wenni lakkainna makan malam, ternyata iyaro penne napakewe de nabissaiwi nagangka ele. Iga maderri panre keluargana, anakna, lakkainna, iyepa nabissai pennena, ero manre wenninna, iyepa nabissai narekko ele, addampa-dampaki, makuttu dalle ittama bolata. Sining tomatoa malebbiku engka hadir, maka pernikahan itu adalah babur rizki. Iyaro pernikahangnge natimpakekki Puang Allah Ta'ala dalle. Rirampe ri lalenna haddese'na Nabitta, ketika seseorang sudah menikah, 70 babanna dalle'e leiyukkarengngi. Aja mi gaga tambai ya, makkeda ko dua bene berarti 140. De napakkoro. Ya. Letimpakekki dalle ko Puang Allah Ta'ala, babu rizki. Makanya, narekko engka tau pura nawipakkalipu karena Puang Allah Ta'ala, ternyata yero dalle'na toli masalah mupi, maka perlu dipertanyakan, makanja moga niatna napapole riasengnge pernikahan, nasaba engka to pasenna Nabitta makkeda nigi-nigi tau papole riasengnge pernikahan nasaba waramparanna mi tauwe napubene, waramparanna mi tauwe napulakkei, de gaga nalolongeng sangadinna akasiasingeng. Makanya kita harus berangkat daripada niat. Selanjutnya, perlu dipaham makkeda di dalam rumah tangga engka riaseng tugas dan tanggung jawab. Aga tugasna suami? Tugasna suami ettona malampe, aga iyero narekko mabbajuki pabbaji bene. Botting oroni, tugasta mellingengngi pakeang beneta. Saba silenga matoje tu makkunrai ko masoli-soli pakeanna sibawa ko masempo. Akkoro budi? Ya. Saba engka to oroane tuli melo mite macantik benena we na dastar 35 sebbu mellingengngi. Magi dastar 35 sebbu, ko tania kantonna masija sape yawana kalipakna. Betulnya ketika kita mau melihat pasangan kita baik, cantik, harus berangkat dari modal. Sama makkokkoe serba dipa. Iya. Cocok, Bu, toh? Iya. Cocok tuh, Budi. Yang kedua, tugasna lakkai, iyanaritu panre benena. Tapi pasaki kepada kedua pasangan, aja lalo tapanrengengngi beneta narekko tania anu wedding ipanrengeng. Uppanna-uppanna engka lakkai napanrengengngi benena tania anu mapaccing, tabbabba illokko wija-wijanna. Iyaro riasengnge anu mapaccing, de namapaccing mega rupanna. Bawie daginna asue, daginna bawie de namapaccing. Agi-agi gokengngi tette de namapaccing. Namoi aga? Namoi ageresaki tette de namapaccing. Mage? Bendana metto iyaro aga de namapaccing. Jaji narekko engka tau masselereng, engka apa je tu maderri massele-sele asu, masselereng aga pasi? Ya, bakoro, embere, bangkung, de nawedding. Nawage gokeng, de nawedding. Makkeda de nayanre, pada-pada moi. Ya. Yang kedua, engka to aga-aga de nawedding yanre, sale gau-gauna nasabari na de nawedding yanre. Aga iyero? Sale gau-gauna, maggere manuki, yallupai mabbismillah, de nawedding yanre. Gere manue. Bismillah siki, gere manue. Bismillahirrahmanirrahim, bismillah, Allahu Akbar, lari manue. Wih, iyaro ya, sidappe bolaku, solongang, pura bosi. Tama manue koro, telleng, meninggal. De nawedding yanre, magi na de nawedding yanre? Nasaba engka kajajiang ri monrinna anre piso nasabari namate. Maka tidak bisa dimakan. Ya. Yang ketiga, engka to aga-aga de nawedding yanre, maggere manuki, bismillah, Allahu Akbar, mati. De gaga proses ri monrinna, magi na mate, magi na harang. Manukna bali boleni, no nappa nagere. Mennaui. Ya, jadi hati-hati ki. Narekko engkai panrengengngi wijatta, tania anu mafaccing tabbabbai lokka wija-wijae. Apalagi maderri to je tu ko mappabbottingki, we, magi natadde pantengnge, magi natadde mangko-mangkoe. Allah, engka maneng ko bali bolae nattaroi konro, nanne de apa nellau. Jadi hati-hati ki. Pak, maderri to je tu engka bali bolana mappabbotting, alena siminggu de nannasu. Pada ya siminggu ni de wannasu. Ya. Bettuanna aja tapanrengengngi keluargata, narekko tania anu mafaccing tabbabbai ko wija-wijae, uppanna-uppanna engka anana, engka bene ipanrengeng tania anu mafaccing, wedding nassabari sibelangi sibawa riasengnge agama. Yang ketiga, tugasna lakkaie. Tugasna lakkaie iyanaritu ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, pemimpin bagi keluarganya. Yasengnge pemimpin monriolo nabbere contoh, monri tangnga naddagaraga, monriolo ri nakkampi. Ketika kita di depan memberikan contoh, engka sarana keluargata mancaji paddagaraga, monriolo ri winampi. Aja lalo nairita nenre bola engka lakkai monriolo nappappusang, monri tengnga nappakere-kere, monronni napaciliang. Sebab engka toji iyaro mapparamisi millau melli martabak ku Belawa, wela matterui ponrangangnge. Ya, makanya tidak ada kekuatan kepada Allah selain kita berdoa. Ya. Sining tomatoa malebbiku engkae hadir, kesimpulanna, makkeda yasengnge pernikahan, akkomi bawa Puang Allah Ta'ala melo tudu. Komi bawa Puang Allah Ta'ala melo tudu. Nikah adalah ibadah. Karena ibadah banyak ujiannya, karena banyak ujiannya, akkomi Puang Allah Ta'ala melo tulung, sarekkuammengngi natulungi pernikahatta Puang Allah Ta'ala. Maka ketika kita berharap kepada Allah, sehebat apapun godaan dan cobaan yang kita lalui, degaga mulle mewai narekko pattulunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, kita tutup dengan bersama-sama saya mengajak para tamu, hadirin hadirat, untuk membaca surah Al-Fatihah yang kita khususkan pahalanya lao ri almarhum Muhammad Ali, tomatoanna botting oroanewe, Anwar sibawa Muhammad Iqbal. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, yang kita khususkan pahala surah Al-Fatihah kita lao ri almarhum Muhammad Ali bin Baco. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.